usima malosi mele fiongo sa tupuana. Ya leo lungo le malai, fa be foi no dio di mai. Ya mo le tawo lungo le fa be boy le so. Cristo. Na nunuat fatini o tausala. Ai usimaya la usila mai moa. O leo le afafia sa te puala. Wa! Hey hey! Vamos
Pati pati mai ora nā ua. Pati na mai le sāsā. Se vaenga o le whawhiawhianga. Māta ina le whianga o Sa Tupuala. Malo le sau sau noa, malo le sa sa o le lea. Don't get caught about!
lie ata awa pai mai sima mata ko fie le fianga sa te kuala ona man fai le faiba le maso sui fa te trianga no sau noa Ya famtai o reo anga mai a tata puala. Ya mo le vaenga muli o la tau whawhiawhianga. Ya mo le nei fiafi. Malo le whawhiawhia. Oi o le awhianga. Ya masaro le va tafiti le na ya le fa fie fianga mata ina mo le mata ngofi masaro le la fo mai le fa yunga sao ni le tawulunga ya o fa fie fianga ya mo le nei va ngo por kala me chucho chasi le dei to sa Vai, toma tau. Pati mai o rawa. Amaluia mai ya le mauro foi le fianga wa le fio sa oli sa twala. Barkai na no fansia per mamano para ana. Malo. Ya le la sa no chumo le tawulunga. Ya ma ole tawulunga le fansia fia au malama. Ole dei ya wori. Ya le yo na sa ni mai ai. Ya le fianga sa twala yo na so foi ba. Fa mai ai ma fa fia mo le wo nei.
whāwhiwhianga, ia nā anu mea ko kalame ano ia, le whaiunga o le whakatuina o le tūtau tasi, le nei ko i tausanga. Ya, bayar tato malo, paulava stamfainga sat pala wat fam na tuina le dimas futa sanga. Maro sila maro mai moa, ya, wa mai taimio tato taulunga, lawa fianga ile, au maru tato malo, te foi la fianga ile di pambia, maulu masiopo, bayar kapeneta. Mau tau fortua, pa ia mau lunga ar tato maloma awana ulia, ya o taimio tato tawalunga, fa tai dam le ia o tat pola, ya wale fai wina o fa pianga o neta sanga, wa fam na tuina o tato fua, malo tuto tasi o Samoa, ya armai, wal tato tawalunga, fa iwai tato famoi moe, ya manuia tato wat, hey!